Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholata faltaqum ta'ifatum minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Wa idza kunta lan nalikane ana sira ya Muhammad ana iku hadir. Wong sing hadir fihim ing dalam antarane sahabat. Wa idza darabtum lan nalikane budalan sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kowe nak dalam perjalanan falesa mung ora ana iku alikum ngatas sira kabeh apa junahun apa dosa. Dosa antak suruh yen to ngosor sira minas salati sange salat. Ngosor bi antaruga. Gambare ento balekno sira ing salat min arba'in sange 4 lasnate ini maring loro. Sing 4 rakaat dadi 2 rakaat. In khiftum lamun kuwatir sira kabeh. Ayat tina yen to nyoba utawa mitnah kum sira kabeh sapa alladzina kafaru wong sing kafir. Yenu asbabun nuzule salat qasar niku wedi diteror tiyang kafir, wedi diteror. Ayana lakum tegese merkoleno sapa kufar kum sira kabeh dimakruh lan barang sing ora seneng. So ini kalau nu matur nuwun jenengan ngaji hikam ben ana. Jadi saiki tak ilmu tak ganti oke. Masuk gasak yo. Jadi ada gini gue itu, mulai saat ini gue sudah janji. Gue ada janji berpengiran lah buat janji sampai. Saat ini gue mulai dah, oke lah. Gue ngaji dia tak tahu sampai apa. Mana hikam dari atas. Ngaji Rumanto cara ni memahami sendiri pena-pena. Nak dosa tobat meneh, Nah, dosa terus tobat meneh Allah nyepuro. Kok apa ahli tobat. Jadi nak orang sering dosa orang ahli. Bodoh sesat. In khiftum. Namun wedi sira kabeh sapa alladzina kafaru, sapa sing mitnah sapa alladzina kafaru bayan lho akeh. Malah ra paham. Utawi ayat tinakumul ladzina kafaru, matur iki ilah lan paham lagi sak bidat jenenge paham tak beri bayanun. Utawi in khiftum nerangno lil waqi maring kejadian. Idza kanalikane saat itu. Mani fala mafhuma mengko ora ana mafhum wujud lagu maring in khiftum. Ora paham lagi tidak. Iki ilah. Aku ora cerita kowe kulo cerita fikih. Kamu kelas tinggi fikih. Jadi ada 4 konteks ya, 4 qadhiyah dalam bahasa Arab. Sing Quran lah ngendikan gak iso dipahami. Paham supaya ora ora paham kita terang ana 4 lafaz, 4 konteks. Meskipun Quran sing dawuh tetep ora oleh dinggo, padahal Quran sing ini termasuk siji bayanun lil waqi'. Jadi bakas krana kejadian. Ini misalnya ngaten. Niki nggih sitok-sitok. Kowe nak lagi lunga. Nggih. Kowe nak lagi lunga iku ora apa-apa ngosor salat. Ngosor salat iku oleh nalikane kowe wedi diteror wong kafir. Ini fistum ayyakinakumul ladzina kafarumpun nggih. Berarti oleh ngosor iku berarti bergantung utawa bersyarat nalikane difitnah wong kafir. Padahal cara fikih jelas-jelas qasar oleh sekedar lunga. Wae kowe lunga wis rong marhalaten oleh napa? Qasar. Padahal nak dohiri ayat iki qasar iku bersyarat dengan teror. In khiftum ayatinakumul ladzina. Niki dari Imam Suyuti, bayan waqi'. Kenyataan saat Nabi nak jenenge lunga iku mesti rawan diteror wong kafir. Sehingga sing anggere lunga ya kaduse diteror wong kafir. Iku manyen kenyataan ngono. Tapi kenyataan iki ora dadi syarat sae pasar. Jadi kok ngene. Madun utang Rumanto perkara anake loro. Berarti utange iku krana anake loro. Iku berarti kenyataan utange krana anake. Tapi oleh utang ora krana anake loro, oleh utang mergo ning binggo malah tang sugih. Iku dene bayanan lho. Waqi'. Jadi oleh utang krana anak loro apa krana hukum utang oleh? Krana marah. Krana hukum utang oleh. Krana marah. Nah utange krana marah. Nek hukume krana oleh. Hukume krana oleh. Ora usah takluk perkara anake. Oleh. Paham ya? Hukum dasar qasar wis oleh. Mergo rusak. Lah konteke zaman Nabi pas tepaan pancen ana urusan kejadian. Ini jenenge apa? Bayanun lil waqi'. Fala mabhumalah. Padha tukaran ngono to. Sebab tukaran iku apa?
salah paham. Tapi nanti uring-uringan, mergo watake temperamental. Jadi orang sebab itu lah yang sebab liyane. Nah, temperamental itu. Jadi keliru tuh. Aku tukaran perkara ini. Orang usah perkara itu lah, jenis ngono itu tukaran terus. Iku jenenge bayanun lil waqi'. Terus nomor loro iku lil ghalib. Lha iku sing radiane. Lafaz sing disebut krana ghalib iku ya radhi mafhum. Ya kados tengene ayat warba ibukumul lati fi hujurikum. Ya kan termasuk sing diharamno kan hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum. Pokoke termasuk wadon-wadon sing haram dikawin termasuk ibu suson wa akhwatukum minar radha. Terus-terusane ayat wa akhwatukum minar radhati wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum minar radhati wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum. Termasuk sing haram mbok kawin iku anak tiri, nggih. Anak tiri, dadi nek mboke mbok kawin. Anake kan haram sampeyan kawin. Hukum dasar fikih, anggere mboke mbok kawin, anak tiri ora oleh mbok kawin kuwi. Tapi ning Quran diberi catatan wa rabaibukum lan anak tiri ro kabeh alati kang fi hujurikum kang sak omah mbek kowe. Sing dalam tanggungan. Berarti nak dua sifat ini anak tiri yang haram dikawin sing sak omah, sak tanggungan. Berarti nak anak tiri ora ditanggung, mbok yo doyan anake oleh. Ya iki jenenge lafaz sing disebut krana ghalib. Umume anak tiri iku sak omah ambek kowe. Tapi ora dadi catatan syarat haram itu allati fi hujurikum. Nah ora fi hujurikum berarti halal. Enggak bisa begitu. Jadi satu lafaz disebut tapi tidak punya makna. Boleh. Ini krono boleh. Jadi satu lafaz disebut menjadi mafhum. Bang, mengenai memahami Quran wangga, mengenai bener-bener dibanding gelar. Ono kiai ngorek tafsir Bedawi di surat, utek ora cukup gue ngorek. Mergo kan aneh, ono lafaz disebut ora oleh dimafhum. Kadang iki bener macam wong sing cara kulo ngulang ora oleh. Bebas. Cara macam kulo bebas, ora mulang. Nek enggak tak oleh. Hijro. Ora oleh, bisa enggak tak meneh. Sekali sing nyilai ra restu langsung enggak tak bener. Pas restu nyilai. Sekali ra restu ya langsung enggak tak. Bodoh ae. Hijro hukume pantes. Angger cewek wong pas restu nyilai. Pas gak restu jenenge gak. Ora ri nyilai iku nganggo barange wong diiznihi. Sekali ra diiznihi. Ya langsung enggak bodoh ae bolak-balik. Terus wonten niku pun kali. Jadi lafaz sing mukharrajun makhrajal ghalib. Nggih, kalian lafaz sing disebut mubayanul lil waqi'. Jadi Imam Zakaria Al-Ansari itu gak ada ilmu sekawan. Ada 4 mafhum. Ya ada 4 lafaz satu qadhiyah sing mboten saged dimafhum. Ini termasuk penjelasan sing bayanul lil waqi'. Ya wae sesuatu. Wong utang krana anak loro. Iku pemancen sebab utang anak loro. Tapi sing hukum dasar utang halal ora gantung anak loro. Ya padha. Hukum dasar oleh kotor mergo lunga. Meskipun dalam konteks zaman Nabi krana salah. Tapi hukum dasar kotor menang sal krana rukhsah. Amin. Kasami lah saiki mulai kadang bener sih ya. Bener cara dohir, tapi cara hakikat itu menjadi salah ya. Kata tengene Quran menyangkut wong itu kan. Dari pengiran kan wal musonatu minan nisa terus-terusan ayat famas tamta'tum bihi min sunnah fa'atuhunna uju. Wah nek rasakno enak pasti yo bae. Sesuatu itu beda di dasar halalnya kawin utang kita cara Quran famas tamta'tum bihi min sunnah fa'atuhunna uju. Pasal Quran menerangno saat itu konteksnya yen ngoten wajib sodar wajib mas kawin. Itu sausi istinta, mergo sedurunge istinta di mujaradil akdi. Wah itu ngaji fikih terus. Kawin di mujaradil akdi mau wajib nisul mahri kan. Nak wis dijima wis diduhul lagi wajib semua mah. Mulane wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna waqad faratum lahunna faridatan fa nisuma. Jadi nak pegat sedurunge mbok kumpuli kan wajib separuh. Jadi famas tamta bihi min hunna. Sajane sederhana, mau mbok rasakno ya mahare sempurna. Tapi tiang si A maknane wae lha fatumo.
Pokoke anggere kowe kelar bayar, yo lek istighfar. Diwale. Angger kira-kira kowe kuat Pak Adu ndak ujuro, kan yo Islam tak tum. Berarti nak sama jawab, ra enak. Masalah bener tau ora paham aja. Enak ya enak ngono pancen. Mungkin tenggene SCTV gigi kapan muta aku asetnya miliaran. Untung pasuruan untung desa khusus nyediakno muta. Kalau ngarap markai izin ora gelem ini ninggal itu ora gelem. Jadi jalan tengah emut. Arab markai yang sing kerja teng Indonesia. Izin agak gelem. Lah ini ninggal itu sampai di sigi tenggene SCTV ini. Kalau seringnya pun pirang itu kalau yang pasuruan sering cerita. Kan sono sing loro meneh termasuk lafaz sing disebut nggih sing disebut iku krana adat iki krana golek. Golek ku ana golek cara hukum, ana golek cara akal. Misale ngeten ya, cara hukum Allah Taala ngendikan wong mukmin iku ora oleh latat tasih, ora oleh ngalap pemimpin sangka wong kafir. Latat tasihul kafirina auliya min dunil mukminin. Wong mukmin itu ora oleh ngalap pemimpin. Ya terusane ayat itu ora oleh ngalap wong kafir, terusane ayat kok min dunil mukminin. Jadi kowe ora oleh ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa wong mukmin. Maksudnya begini. Nak ngangkat wong kafir ya wong mukmin ora. Jadi gak oleh ngangkat wong kafir tok. Ninggal wong mukmin. Maksudnya ngono apa ngene? Ora oleh ngangkat wong kafir, mergo kafir ora mukmin. Wis suwe nak kafir ora mukmin, sampeyan apa ana iki gitu. Latat tasihul kafirina auliyaan biro-biro pemimpin. Wong kafir udah anggap mau coba angkat jadi pemimpin. Mindu ni mukminin kenapa nih dia? Jadi dia. Tanpa wong mukmin. Maksudnya tanpa gitu. Nak tanpa kan berarti logikanya oleh meninggalkan. Ngangkat wong kafir asal yang melibatkan wong mukmin. Kowe kudu ngangkat Mustafa jadi pemimpin tanpa Madun. Maksudnya yo ngangkat Madun, ngangkat Mustafa kan. Kowe kudu ana Mustafa tanpa Madun. Maksudnya iki kon loro-loro nih kan. Ngomong ini, bego jangan kono Mustafa, mergo Mustafa Ramadan, ngomongan kok ngono. Ya min dirimu ini maknane iki. Ya iku cari Imam Suyuti ulama-ulama min dirimu mukminin itu pentegasan. Jadi dijelasno mu kesori. Jadi cara Allah ngendikan ngene tok. Bego jangan angkat wong kafir jadi pemimpin. Kok ngono tak titik. Terus min dirimu mukminin itu disebut hanya mempertegas wong kafir ora mukmin. Mau ngilingno ada wae. Betapa antara mukmin dan kafir ada wae. Musuh. Ya ku lafaz omongan Al-Qur'an ku kuwatan lafaz sing dadekno tiyang istihad macam-macam ngoten. Ora lafaz ora oleh dimaf. Ayo aneh terus sampeyan disebut ora oleh dimaf. Disebut. Mari salah Kemarin itu semua mau tafsir di surat ini. Wa bayanat lan jelasno fa sunnatu sunnah nal muradat atau sinten kersano safar lan safar atau wilu tau. Nah terus cara hadis ora sekedar safar ditambahi sing al murad safar atau wa huwa arba'atu furutin iku patang itu. Cara Jawa sekitar 24 kilo. Iki Jawa sing ati-ati rata-rata muni 24 kilo di sini. Wa ya marhalatan. Terus wa yukhadu lan den alam min kauli sangi dawe wa ta'ala fa la ta'alikum jinakun. Kowe iku nak lunga ora apa-apa misale ngosor salat. Jenenge ora apa-apa iku annahu rukhsatun. Berarti qasar namung rukhsah. La wajib. Ora kok wajib. Kok sing apik tetep itman. Sing apik tetep itman. Panjenengan sak Imam Ibnu Abbas kadang salah ngene jenengan kula tak crito. Ibnu Abbas nate salah sing dijenengi ulama. Alim-alime tiyang tentang Quran Ibnu Abbas. Ibnu Abbas fatwa nak sa'i bena sofa al-marwan mboten wajib maksudnya. Paham, sa'i bena sofa al-marwan mboten wajib. Waduh ulama nentang. Sampai nggih sa'i bena sofa al-marwan mboten wajib. Kok sunah. Itu dawuh Ta'ala inna sofa al-marwata min sa'illah. Faman hajjal bi ta'wi tamara fala junaha alaihi. Lha istilah Quran ya aneh. Faman hajjal bi ta'wi tamara fala junaha alaihi ayat tawafa itu. Jadi sofa marwah termasuk syiar Allah wong sing sa'i benar tuh kamar ora apa-apa misale sa'i. Wis ora apa-apa. Ora dosa, misale sa'i ora dosa. Ulama kabeh darah apa semua ora wajib karena Allah mau nafal jana. Allah mau ngilangno dosa, ora dosa.
Ora dosa kan gak mungkin nganti level lewat. Wajib. Lha iku termasuk masalah istihadiyah ini wong wafat sing gak duwe mafhum dari Imam Syafi'i. Mergo lil waqi'. Kan ya dene Safa wal Marwah riyen zaman jahiliyah didamel tawaf sing berbau sirik. Jadi pokoknya Safa Marwah itu wonten hubal macam-macam intine suasanane sirik. Nggih zaman jahiliyah. Ketika Islam Safa Marwah mun dadi sik arek wa taala sahabat iki enggak. Gak enak tuah mungkin, itu bisa itifak, berhulu itifak. Jadi gak enak, gak nyaman. Sahabat lah ngerasa gak. Lah gue ngilangi, ngerasa gak nyaman, itu mana Allah ada orang apa-apa. Tuah ini gue orang apa-apa. Ya tapi apa-apa itu sudah diwajib, itu tetap abad. Ini kenapa itu keberatan, orang apa-apa kok mudahnya terus wajib. Paham? Dan kenapa ini nanti kamu mudah darah ini gak wajib. Yang panjang ayatnya sederhana, faladina, orang apa-apa. Justru rati, masih Quran yang level. Saya ngaji lagi terus, gak tatang-tatang pas ngaji bahas Nawawi gue di kampung. Lalu ada cara mungkin pala juna istilahnya orang popo. Jadi paman hajjal beta wikamaro pala juna orang popo. Kamu tinggal di tengah kita putar pola ibn Abbas tidak wajib. Nah dari Imam Syafi'i itu tadi kayak bayan dan diwakil, termasuk lafaz-lafaz yang nunjukno fakta itu. Nanti pala junaha itu bandingannya sangka fakta sirik. Jadi riyen Safa Marwah dinggo sirik. Berhubung sama sirik istilahnya kan terus saiki ora apa-apa. Maksudnya saiki ora apa-apa itu ora sirik. Tapi ora ana kaitane terus ninggalo wajib itu mboten. Cari Imam Syafi'i. Ada nafas ora apa-apa. Semale lafaz sing disebut rumah. Ini cara paroe. Wah ini tak janji ini, ulang pakai. Pak ingkun nanisaan fokus nate. Kalau guna tudusa mata. Ini pendapat salah. Itu tentang ulama. Padahal pendapat. Nak anak wedok luwes kaloro. Itu bagiannya 2/3. Mereka tak duwe fokus nate ini. Jadi nak siji separuh. Wa ingkarat wasidatan falahan nisab. Lah nak sak dhuwure lho. Lah Quran langsung mencelot Pak ingkun nanisaan fokus naten falaguna bisa matar. Padahal kabeh ahli faraid sepakat ya, bin Sabit sepakat nak siji itu separuh. Nak loro munggah 2/3. Jadi orang kok mulai ke fokus naten. Fokus naten berarti 3 kan? Iya betul. Fokus naten berarti 3. Tapi kabeh ulama faraid darani 1 separuh, nak loro. Ya 2 atau 2/3. Jadi orang dimulai ke 3 tapi kan loro. Mereka bandingannya ayat kan yusikum wa fi auladikum lidzakarin tu hadzil unsayin. Fa in kunna nisaan faqad nataini fala guna sebisa. Masalah itu terusane Quran ku aneh wa in kana wasidatan falahan nisab. Nak sitok. Jadi kan bandingannya ku ora kok loro tapi sak loro mbek siji. Nah, lama bikin pinter-pinter. Ora kok mulai kok loro dari sampai kok. Wong fokus nate itu sak dhuwure loro. Fokus artinya sak dhuwure. Jadi menjadi sabun, orang Quran tahu nggak? Bapak orang juga tak dhuwure. Ya roh tenan. Iku fadribu faqal a'na. Wong kafir ketok tak dhuwure guru. Tak dhuwure guru ada. Tapi faktane kok ketok guru. Guru fadribu faqal a'na. Pokoke pertanyaan perlu disurat. Iku lho wasa tenan. Bener ra biar nak ngalim tafsir. Saya tak dudono. Men betapa angele ngaji tafsir. Nama ini kan GR bisa mulai, saya tak wali. Wah ya kan, mau lapas disebut orang oleh dimas, mabuk. Permainan kelas tinggi nih umum. Nyata nih masa akal bareng orang, oh no lapas pokok lagi kena gimana nih, itu 4.000 pokok anak. Ngetok gulu. Nah padahal mau mana yang diberi gulu. Innal kafirina sak temne wong kafir iku kanu ana sapa kafirin laku mani sira kabeh aduan musuh mubinan kan. Bayinul adawati itu jelas musuhan. Wa idza kunta nalikana ana sira Muhammad ya Muhammadu hadiran fihim ing dalem antarane sahabat. Sahabat to wong kafir. Niku maksudnya padha wae pas perang. Wa antum khalid sira kabeh takofuna adu wedi musuh. Fa akom ta. Mongko jumeneng sira. Soale ilmu kelas tinggi. Lagu mari sahabat asolatan salat. Kue yang tengah-tengah perang kepengin sholat. Ini akhirnya cara fikih diarani sholat batil khauf. Kue yang tengah-tengah perang kok kepengin sholat.
Wa hadza jaryun ala adatil Quran bil kitab wa fala mafhumalah. Wa hadza udah iki ku jaryun lumaku ala adatil Quran ing atase adatil Quran. Sul kitab ing dalam kitab. Fala mafhumah mung Quran wa bil maujud lagu maring ada kitab. Kuwe nalikane antarane wong kafir. Terus kuwe kepengin salat. Faqam talahum salat. Wa hadza jaryun ala adatil Quran. Fil kitab fala mafhumah. Ora malah repot. Terus faltaku mongko ngadeka sapa taifatun sapa sekelompok minggum saking sahabat maka sertane iki. Wa tata akhir lan ngarek sapa taifatun sapa sekelompok. Wa yaqudulan padha ngalapo sapa taifah ayyul taifatu taifah allati qomat maka. Ngalap asli hadau ing pira-pira pedane taifah. Terus faedah saja dulu lan nalikane padha sujud sapa taifah. Salat itu padha salat sapa taifah. Pokoke nak fil mahdi macane sallallahu, nek sing fil amar macane sallu. Sallu niku kita, sallu kamaro ayatu muni. Sallu. Tapi nek sing sallallahu niku fil mahdi. Sallallahu itu salat sapa ngake. Kaya kuno mongko becik ana sapa taifah min waro. Mulai dari Ahmad bin Hanbal jamaah niku sartun sisi hati salat. Ini gua cerita begitu. Nabi nganti kapundhut itu tak satu pun pernah ninggal jamaah hatta pas perang. Mulai Ahmad bin Hanbal berpendapat jamaah itu syaratun fi hati sholat. Jadi syarat saya sholat jamaah. Jadi sampai Ahmad bin Hanbal fatal lah akhirnya untuk kau jamaah nanti bayar ya bayar. Bang. Nah, sing kocok-kocok kula sing modho sing Sayyid Muhammad di panas terus coba. Wong kula nanti wong wamoni bar sholat tekan makmum Muhammad ana wong gara-gara dekne di keyakinan kowe kudu napa? Dalile nak niki Ahmad bin Hanbal. Karena Rasulullah pas perang saja sholat. Dan tidak sekedar sholat tapi jamaah. Nabi pas perang ora sekedar sholat tapi apa? Jamaah. Padahal kayak apa tingkat kesulitannya? Ya kalau warai di sholat Salatul Khauf carane wonten sekawan. Yang populer gini. Jadi sholat pertama ini dari sholat di Nabi. Yang populer, yang paling disebut Quran. Ya dan misalnya orang sholat ya. Ini kan dibakas teng fikih. Ben ngasih itu terus ben ngasih tasawuf. Niki musuh. Kemungkinannya kan musuh itu fi wajil adi. Jadi ayat niki cerita sing musuh fi wajil adi. Jadi misalnya musuh sanging kulon. Riyen kan padang pasir. Jadi bayang Riyen mulai Mekah padang pasir. Musuh kok kulon. Nak musuh karwan kok kulon. Salat nggih madhep kulon. Berarti kan musuh dalam pengamatan wong mukmin. Jika boleh salat madhep kulon. Berarti saf awal salat. Nggih. Saf awal salat ngantos sajdati saniyah. Nanti sajdati saniyah. Pas sajdati saniyah sholatnya kan kotor ya. Bon, selesai. Sof awal wau terus nerusno sholatnya diambil. Lah Nabi terus sholat sing sof kedua wau. Derekno Nabi. Jadi Nabi teng rakaat saniyah. Sof kedua teng rakaat pertama. Bon, derek Nabi ngantos Nabi tahiyat. Pas Nabi tahiyat ini sof yang pertama tadi kan juga wis pas tahiyat. Cuma bedanya yang di rakaat kedua itu dia itmamun nafsi, nerusna wae. Lah ketika Nabi wis tahiyat, saf pertama nggih tahiyat. Kan ngentosi saf sing kedua, mesti masih rakaat pertama. Nganti bar terus mesti salam bareng. Karena musuh di depan. Fa'akom talah musolan ini maksudnya fal takum to ifatu min jum'ata wal ya'khudhu aslihata. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Nggih. Kaliyaku mongko ana sapa ta ifatu ukhra miwaro iku. Sangka ngguri ira kabeh. Ya rusuna ila antak dua salat. Wa tadza budai ta ifah tak rusu. Wal takti maksude jurgo. Jadi kelompok sing sitok jurgo sitok melok salat. Tapi kita tetap dalam keadaan salat sedang. Wal takti lan teko sapa ta ifatu ukhra lam salu kang orang salat sapa ta ifatu ukhra. Kali salu ma. Wa ya khudulan ngalap sapa ta ifah hidrobi. Ing kewaspadaan ta ifah wasihatahu. Lan pedang-pedang itu Taifah, ma'hum semerkane nggih. Setelahnya Taifah pertama, Taifah kedua itu gampang salat khauf. Ila antak bintu nyelesaikan sira kabeh salat ing salat. Waqt fa'alan teman-teman nglakoni sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadali kapa mengkono Taifatan bukat minah bin rawahus syaikhon. Intine iku kudu siaga terus. Padha seneng sapa alladzina kafar wong kafir lautar buluna lamun lali sira kabeh. An aslihatikum sanging pedang-pedang ira kabeh wa amtiatikum lan barang-barang ira. Di salatlah kon nggo pedang. Wong kafir paling seneng nek wong Islam terlena pas salat lali nggo pedang. Jadi intine betapa
ibadah mahdhun itu saged kalian ibadah wiru mahdhun. Niku pas salat temen go pedang. Mergo ketika kita ra nggo pedang iku wong kafir seneng mergo ra siap. Ada luan. Kulo tertarik pendapat Ibn Ali sing aran tafsir mundur. Kono riyen gak seneng kok pendapat. Suwe-suwe bareng tuwa seneng. Padahal ora masuk akal pendapat mahdhun krungu ora masalah. Nah, ini cerita tentang perang. Wong dungo yo mati syahid itu haram ya Imam. Cara Imam Nawawi banten. Mati syahid itu ibaratun an qatil kufar lah. Berarti ku seneng dipateni wong kafir. Nggih. Kowe dungo yo mati syahid. Itu haram dari Imam Nawawi. Beliau yakin hak. Ini kan cerita perang ya, kalau eling nama adab ini. Oke, gitu. Alasannya mati syahid berarti pas perang sama dipateni wong kafir. Berarti kita seneng kalah. Nengkalan, mulai ini terutama kok Mustafa kita eling. Kadang kita tuh egois. Berkumpul nak mati saya di suwargo, semambut tidak dari pokoknya enak. Terus kepengen mati, gak sadar. Kau nak kesembadan tenang uang kabel mati saya, artinya kan kau kan? Tak pasukan mati saya. Kesembadan nak kiam, artinya secara akhir jenis kiam. Kalah kan jenis. Ini betul teman-teman. Jenis mati saya itu dipateni uang kafir nih medan perang. Berarti nak keturutan nak kalah, jenenge lu kalah. Mulai dari Imam Nawawi. Tidak. Nah terus piye yo? Dari mati saya di dalam pangeran. Lah maksudnya gak ngono nak jenenge perang bener pangeran ditakuna kalimatul ya kowe perang kepengin ditakuna kalimatullah ya. Tetep kepengin menang. Jadi nak perang wajib kepengin menang, wajib kepengin ngalahno wong kafir. Fa inna fisbawa humul. Lah kowe nek niat menang, niat ikhlas kalimatillah kok mati jenenge mati syahid. Tapi nak kowe donga mati syahid tetep haram. Mergo tetep kepengin kalah. Iku betapa ya kesalehan iku butuh ilmu. Mulane ra iso saleh tanpa ilmu. Mergo kadang salah alamat. Kowe saking tergirup ganjarane mati syahid. Terus kepengin mati syahid. Padahal gara-gara kepengin mati syahid lagi betul Islam kalah. Waduh kalau dungo aja sabar itu sering haram cara itu. Jenenge sabar itu dihina wong, disepelekno wong, diusir wong. Akhirnya sabar kan kondisi-kondisi. Sebenarnya gak ngono ya dungo ya Allah Gusti kula paringi bener titik. Lah lagi kepen sabar posisimu, jenenge sabar kan gak mungkin wong sugih sabar. Wong duwe dhuwit sabar. Akhirnya posisimu posisi kalah. Paham ya? Jadi riyen sabar zaman Nabi mboten nggak sabar karo saniki. Kula nu ngaji mun bolak-balik. Sabar wonten kalih. Niku kula tak cerita ilmiah. Wonten sabar sing pasif. Sabar sing elek, sabar e kula barengan sabar elek jenengan. Orang di duit sabar, rakyat mangan sabar. Itu ndak sebul ambiya, itu ndak sabare Nabi itu berjuang dilarani wong kafir sabar. Ngadepi wong kafir menteror sabar. Tapi saiki milih sabar sing krana nggawa amanate pengiran apa sabar sing ngurusi awak dhewe ra bar. Urusan bojo ra bar, mertua ra bar. Apa milih sabar sing mergo levelnya mikir musuh. Nggih musuh nanggung beban. Aku lan kepen sabar sing kedua. Sampai pemimpin urusane dhewe ra bar. Lah urusan ra ngarep jenenge pemimpin, tapi kan benten sabare Nabi nyabari wong kafir, nyabari pendidikan taklimul ummah, nyabari tarbiyatun. Sampai sabar kategori sing pertama. Urusan awake dhewe ra bar, urusan mangan ra bar, urusan ekonomi harian gak terus sampai pemimpin sabar semua. Ngene sing dimaksud Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasi rasul ma anittum. Apa wae sing kowe berat. Kok Nabi itu mikir pendidikan mikir. Kalau tak cerita, kalau jujur, kalau secara teori punya mobil itu berat, secara ekonomi. Tapi kalau milih sabar nonton, karena umat saya lebih miskin. Kalau saya sampai tidak punya mobil, tidak bisa fasilitasi mereka, tidak bisa membuat pengajian yang murah. Gue kepikiran umat itu nyewa nomu. Pemimpin itu harus sabar yang model begitu. Rasulullah aja begitu. Rasulullah itu kaya, Khadijah itu kaya. Jadi yang cerita sabar Rasulullah urusan kelaparan. Khadijah itu kaya. Bahwa Rasulullah nate kelaparan pas perang Khandaq, nanti wetenge digandili waktu. Itu kabeh ulama ijma itu hanya pernah sekali pada waktu perang Khandaq. Mboten kok jadi perilaku harian beliau. Harian beliau wong ra kafir. Lha piye Jawa paradok. Satu sisi cerita Rasulullah melarat. Saking melarat nganti gandil wetenge mbek wah. Tapi gak sadar mencerita, kok tidak aku sugih. Jadi sing biyen Nabi kok tidak sing bener dilala sugih agak nganti kelaparan ngene. Ora sing biyen kan lucu.
Jadi yang benar Nabi itu yang untuk harian tidak masalah. Mereka Nabi itu garwane Sayyidah Khadijah. Nah, Nabi sakwise nak Khadijah kabudut di Medina di rumah sahabat Ansor ini ekonomi tidak masalah. Cuma pas perang Khandaq saat paceklik dan ning gone medan perang menyerang pakaran itu sing ngalami weteng digandel. Wah, ora kok kondisi hariane Nabi. Nah, Nabi ini dhewe hariane ra masalah. Hariane dhewe masalah mikine kapan? Amene keliwet. Lha ini tenang. Saya bertanggung jawab secara ilmiah. Nak masalah konteknya ngoten niku. Mana aku rasa sadar, mana sering cerita nak Khadijah juga di rumah Nabi. Tapi tetap cerita Nabi sering kelaparan, petengnya digandel batu terus bener undi. Wong Nabi teng gua Hira, teng gua Sur, pas minggat Nabi Abu Bakar itu kemudian modern. Kemudian dikirim Sayyidah Asma ini adik Abu Bakar ngirimi nama. Asma tinggal Abu Bakar putri Nabi. Kan pun dikirim. Bahkan saat dikejar-kejar wong kafir, itu tidak terkendali. Sayyidah Tina Asma ini ibu-ibu dadi angon wedhus ngirimi darah Nabi pas teng gua napa? Sur. Zaman Nabi minggat teng Madinah hijrah niku mun kuat nyewa Abdul bin Uraidin. Abdul Uraidin itu seorang budak sing roh dalan Sikbul Madinah. Ini sing roh rute teng ini mesti sewa ben Nabi kon bidono dalan teng Madinah. Kuat nyewa. Kuat nyewa. Wah, mergo pemimpin kudu sabar. Sampeyan saiki milih ngene. Jadi kalau Rukin milih sabar ngurusi bojone anake. Apa sabar mergo ditantangan kepengin didik umat, kepengin minterno umat. Sampeyan saiki milih. Jadi kalau senang misalnya rumah tangga bodoh senang, kita latih sabar kurang memimpin. Kalau masih orang nuruti nafsu senang urip uzlah dari pengiran. Tapi kan saya tidak pernah sabar ngurusi umat. Kadang ngurusi umat konsekuensinya biaya waktu. Kumulung butuh-butuh nih, cara berpikir orang mutu. Nah, latar belakang pemikiran kok mutung, orang teknis. Itu kan repot, mutung sedikit dalil. Repot. Paham? Jadi sabar itu kayak sing dikersakno pangeran teng sifate nabi ini ku alaihi ma anitum alaihi ku ngatasi nabi ma utawa apa wae anitum kang berat sira kabeh. Harisun alaikum nabi itu sangat ingin kowe iku mukmin. Kalau nek wis mukmin kepengin mukmin ku pinter. Sangat berkepentingan umat itu pinter. Harisun alaikum sangat ingin. Terus mukminin ar-rahim dengan orang mukmin ar-rahim. Nah kita itu orang bayang norok Rahim itu kan ngeten gitu. Misalnya, orang kiai kurang, kiai kok kereng be aku. Padahal kita dewi juga kereng. Ketika kamu ngukumi kiai ku kereng, gue lebih kereng. Jangan kalau nanti tanggal lebih ya. Mungkin kiai kok penggawe ini ngamuan. Tapi orang ngamuan. Ngerti yang ditabui itu salah sih ditabui. Ini itu salah ngamuan. Salahmu mereka cocok. Jadi kabeh masalah kan di dosane piyambak-piyambak. Kali dosane wong kereng gitu. Dosane wong sing malas ora sabar. Jadi dosane wong ngamuk ya ngamuk. Dosane wong sing ora sabar malas ngamuk. Jadi ora iso hukum tetep ngoten. Dosane kiai ra mulang, dosane santri ra gelem ngaji. Jadi misal kiai ini gelem mulang, santri ini gelem ngaji ra sing dosa. Lan saiki dibalik. Kiai ini mutung, kok santri ra gelem ngaji. Sing salah sebenarnya kiai ini. Mulanya khitab itu dibolak-balik. Ini jenis warna blukum besar di wal khairi fitnah. Paham? Ini tempat sesuai hukum nurmat. Kalau cerita hukum fikih nurmat. Paham ya? Wadah tenang untuk video. Fayamilu na'alikum mailata wahidah. Fayamilu namung kopodo ningali sapa kafir alikum ngatasi sira kabeh nyerobot mailatan kelawan sak robotan wahidah ini. Ya yahmilu gambaran tenekan sapa kufar alikum ngatasi sira kabeh. Kaya kudu mung ngalap sapa kufar hukum sira kabeh. Jadi kena salat nganti terlena total rawan diserang mendadak terus dipateni wong kafir kaya hukum. Wa hadza utaiki ku ilatul amri dadi ilate perintah di ahli silam kelawan go pedang. Wala dina halan ora ana dosa mo sekali ku ngatasi sira kabeh ingkana lamun ana iku digumpulan sira kabeh apa adan piloro matorin saking udan. Aku untung tahu sira kabeh umar doloro anta tuh yang penyelana sira kabeh hak aku ing pedang-pedang ya. Jadi nak kowe pas salat nggo pedang kok abot, mergo kowe awakmu lemes dalam keadaan kerang kok nggo pedang abot. Pedang riyen gede-gede, ora usah gowo kowe kaboten. Pala tahmilu monggo jogo sira ha ing asli.
Iki terus bolak-balik redaksine wala junah. Wala junah mari masalah. Iki terus takdir wa hadza uta iki yufidu maidaya bu hadza ijabah hamliya ing wajibe nggawa asliha inta adamul udhri nalikane ora anane. Nah berhubung ora apa-apa kowe ora nggawa pedang nalikane kowe lara. Berarti nek lara wajib nggawa pedang. Ora apa-apa kowe nek lara pedange mbok selehno. Nah berarti ora lara wajib lara. Nek ora lara berarti wajib nggawa pedang. Wa hadza yufidu ijabah hamliha inta adamil udhri. Tapi jenenge pemahaman. Wa hadza ahadu qaulaini lisa. Paham maksud mantu. Ana jenenge istihad yo kemungkinane ngono. Wa hadza ahadu qaulaini lisa. Lawasani te kausani ku anda bisa temne watu silang sunnatun sunnah. Warjihal lan den tarjih ku kausani. Sing bener kausani. Iki mung sunnah. Wa khudulan ngalap sira kabeh fikrokum ing kewaspadaan ira kabeh melati nang musuh. Dari situ jago siro minggu sanjung adu mata tak pun saat ini proses siro. Dipahami mau dulu mati saat itu wilayah renteran. Nama mati ini. Jadi dulu mati saya hukumnya haram. Mereka mati saya itu artinya menyerah. Artinya kalah. Waduh, paham. Dulu sabar itu artinya didolimi tiang. Mereka sabar itu artinya maharat wajib sabar. Didolimi tiang wajib. Nah itu betul nggak benar. Dulu ya Allah, pulang tuh pengen bener. Nah bener itu soalnya bentuknya sabar. Isowe bentuke ora sak. Inna wa ta'ala wa wa adanya di ana sapa wali kafiri namaring pira-pira kafir ada kan ing siksa mungkinan kami ana zalihanat ing silamina. Baida kode itu mongko nalikane ngrampono sira kabeh salat ing salat farok tum tegese sira bisa ing salat. Fakuru mongko ilinga sira kabeh Allah kan Allah. Tahlil kan tahlil atas lan tasbih kiamat halingan tenaga wa kuudan lalu. Wa jinubi kumane ngatasé lambung ira kabeh. Mutadiina seturan miring sira kabeh etikul khali. Faidat maknantum nalikane anteng sira kabeh amin pun sing rasa aman sira kabeh. Pati mung nglakoni sira kabeh salatan salat. Ad-duha. Iki ketok min Al-Qur'an iki nganggo bahasa adat, ora nganggo bahasa hadis. Kalau balen Quran itu bener Imam Syafi'i nganggo bahasa adat, ora nganggo bahasa hadis. Contohnya ngeten. Waca lan supaya faida atau itu salat. Kowe nak wis salat pas sholat eling pangeran ta iki tak aku. Standar sholat eling pangeran wa akimi sholat alizik. Saiki dawuh Allah Taala lucu, nak nganggo maknane nganggo hadis. Kowe nak wis bar sholat. Kon eling Allah, apa pas sholat ora eling? Apa faida kalau itu sholat malah pas turu. Lah apa pas sholat ora eling pangeran? Iki nunjukno nak Quran itu nganggo hukum adat. Artinya hukum adat ngeten. Dene nak sholat iki jenenge sholat, ora jenenge eling pangeran. Tapi nak pas wiridan jenis zikir. Aneh, padahal pas sholat itu zikir. Tapi hukum adat darani sholat ya sholat. Bar sholat muni dari itu jenis zikir. Ora iso pemale. Lah pas sholat ora zikir. Itu nunjukno nak Quran ya hukum adat. Nah, mulane banyak ayat yang memang harus dimaknani pakai hukum adat. Mulane ngendikane Imam Suyuti itu terkenang-kenang, eling-eling. Quran itu punya ruhul makna di luar makna yang sebenarnya punya ruhul makna. Nah, ruhul makna itu seumpong paling awam, paling beduyo, asal narurine bener saged memahami. Ini Imam Suyuti enggak ada hikayat. Itu yang bedui, yang Arab bedui. Seorang roh galang roh, seorang alim. Wonten yang mau sendiri, Mustafa. Ono mau ayat, "Fawarob bisama iwal ardi, innahu lahakum sama annakum tan." Demi pengirane langit lan bumi. Taman sekali-kali roh ilmu balaghah fawarob bisama iwal adi demi pengirane langit dan bumi. Urusan rezeki mesti ditanggung pengiran. Makane artinya yang bedui langsung nyaut. Man dzalladzi akhdubal jalil hatta al-ja'ul lajan. Siapa yang bikin Allah murka sampai Allah dipaksa sumpah? Paham? Makane tiang-tiang alim utawa tiang sing perasaannya anggere Allah sumpah wal fajri walain asal mesti Allah setengah duka. Mana jadi kau itu salah Allah, angger lapat atau dikawini sumpah, mesti Allah setengah duka. Itu duka banget. Sampai kita ada utang bersumpah berarti sudah. Wah, mesti tak sahur. Kau angger diri sumpah mesti setengah muringmu. Ya ambil bukti, ambil kau angger sumpah mesti setengah muring. Si orang kedua itu menangkap sumpah itu. Dia tuh nggak ngerti artinya Quran, nggak ngerti persisnya konteks apa, nggak tahu dia. Tapi kok nganggo sewot yamin, langsung dia ini. Manggal lagi Abdul Jalil hatta al-jahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sampai Allah sumpah.
Kalau riyen nyongko keluar rumah tapal toran ngerti banawi. Kulo contohno kapan? Lafaz sumpah. Semua sampean apa lo kowe? Pokoke sing sumpah. Enggak terusane muring-muring. Napa? Jangan sampean milih napa? Misale wal fajri wal yalin asr. Sing terkenal ya sing sampean mesti apa? Wal asri ya. Terusane mesti puter. Wal asri innal insana lafi khusr. Ayo apa nek? Mesti cukup. Wan hari napa? Ida tajalla wa ma khalaqa dzakara inna sa'yakum la hatta. Kowe iku dadi wong sing pisah-pisah. Wal fajri walain asr wa saqwa wa atar walaini tidak berhati dari apa samun ini jadi sumpah alam taroke fa'ala rabbuka bi atas kita ada iromadatil delok perlakuan Tuhanmu terhadap kaum Ad iromadatil limat alati lam yufat juga terus ada kamu jadi jawab soroblah berang atas alai daunnya fa'ataru biar fasad fasad ke alai rabbuka sauto ada terus ada fasad rabbuka alai sauto ada ampun ada abali sini. Lalu duha ya Allah duha, wa duha walai ida saja mawat ke akar buka makola sebab nuzulnya kan. Ketika ono masa fatratul wahyi 40 dino. Niku tiang-tiang kafir kan ya Muhammad iki bintang mbek pengirane. Saiki ora engkek munamuni ono wahyi. Terus ono sebab wa duha walai ida saja mawat ke akar buka makola. Fatrah 40 dino iku ora berarti pengiran nenteng Nabi Muhammad. Intine kontake itu duha. Ya itu jadi kaidah. Jadi Imam Suyuti terdiri kaidah semua bentuk sumpah yang dilakukan Allah mesti nuansane ghadab. Imam Suyuti nggih dalil wong Arab Bedui nek krungu sumpah nangkape nangkep ghadab. Iki jenenge ruhul makna. Jadi di luar makna tentang apa, tentang konteks ruhul qasam. Iku wis berarti bukti itu. Paham? Ini jenenge ilmu balaghah di luar makna iku ana rasa. Paham dene. Jadi yang ngerono wong kok nganti duka. Sumpah, berarti bukti duka. Paham itu maksud. Faidah kode itu. Nah ini jenenge memahami Quran nganggo hukum adat, anggar sumpah ya duka. Padha istilah salat ya salat. Terus fadzkurullah istilah bar salat itu jenenge wiridan. Faidat makna mongko nalikane anteng sira kabeh fatimu mongko nglakoni ya sira kabeh salat ing salat. Abdul tegese maka ana sira. Ha ing salat. Dihukum kiatan hak-hak sholat. Ketika suasana aman, ya sholat nganggo sing hak-hak sholat. Artinya sholat datul khofi kan sholat dengan segala kaifiah yang andaikan tidak datul khofi, betul sakit diterima. Sholatnya itu aneh. Sholat nganggo pedang, sholat macam-macam. Ini artinya wis keadaan aman, kudu sholat sesuai standar aduha dihukum kiat. Inna sholata saat sholat bukan anak ono sholat anak mukminin yang atas beberapa mukmin itu kitab dan itu juga perdunan makluban dan perdono makluban maupun kan dan mukadaran dan pada nopo waktu ini sholat. Kalau tu akhir mengkora kena dan akhir nopo sholat anisannya. Wana jalalan tumurun nama bahasa semangsani nugas no sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaifatan sekelompok ditolak Abi Sufyan ing dalam nuntut Abi Sufyan wa ashabi. Kan bala-bala Abi Sufyan. Ini zaman Nabi Sufyan dari iman. Lama Roja'u semangsani Bali sopo Abu Sufyan wasabi ini ukudin sang perang. Lama Roja'u semangsani Bali sopo Taifah. Lama Roja'u semangsani Bali sopo Taifah. Min ukudin sang perang. Ini kalau sering cerita ayat ini. Fasako mongko podo mengabdi sopo Taifah ajarohat yang berapa luka. Di perang Uhud itu perang yang sahabat itu kalah. Jadi banyak luka. Ketika luka ngeluh. Wong sahabat bener. Kok luka? Dawe ayat apa sing tumurun fa ile wanazala wala tadinu fitiho itu kau. Wala tahinu lan ojo ngrasa sumpek sira kabeh. Eta tuku sing ngrasa lemah sira kabeh fitiho itu kaum ing dalem nyupres kaum maksudnya nuntut kaum perang. Ayil kufar itu kau dulu supaya merangi sira kabeh ing kufar. Jadi ayat sing sering kula wae intaku nu tak lamun. Lamun ana sira kabeh tak lamun, iku ngrasa lara sira kabeh. Ketika kamu sahabat merasa sakit karena perang, eta jiduna sing ngrasa sira kabeh alamat jaro ing raena eloro. Fa innahu mongko sak temene wong kafir ya alamune padha wae ngrasa lara sapa kufar kamata. Rumah sam sing lara kowe tok masih musuh ya lo. Orang jenenge terus kowe di kelebihan watarjuna minallah malah ya watarjuna lan rojak sira kabeh minallah sing apa mak ing perkara larjuna kang ora rojak sapa kufar. Kalau sakit sama-sama sakit jenenge perang. Tapi kuwi di kelebihan rojak ning Allah Subhanahu. Jadi ayat sing sore kula waos teng santri kula nak pengajian.
Wanita saat ini pulau matur, pulau ini kondo tentang santri pulau. Kue ngedaro kebenaran butuh apa? Ini pulau ngajak Mas Romanto tentang Bojonegoro. Pulau menciptakan pengajian tentang kampung tentang agama, dan saya aktif. Berkumpul bandingnya tentang pengedar narkoba aktif. Kok kue wong soleh ora aktif? Mana pulau mendidik dengan Romanto dan Mustafa. Saya ini dievaluasi. Ini kayak orang santri ini yang bisa tertinggal cara agama. Kamu harus aktif, entah dengan cara paling minimal pun harus aktif. Gue sampai dari penyuluhan, gue nak ono cakono terlantar sampai biaya ibu pondok. Nah misalnya itu biaya gue ulang tapi kudu aktif, aktif nasruddin nyebarno. Karena orang-orang pengedar narkoba ya aktif. Loh, kalau kita punya problem, mereka juga punya problem. Sampai samaan contoh paling gampang, kalau menyatakan berapa IWD. Orang ngira ya, kayak santri yang biasa ngekang nafsu, enak jadi WTS. Begini ngelakon di sana. Padahal WTS sendiri punya problem. Dia ngadepi germone itu bingung. Ngadepi seseorang dia bingung. Orang apa ya? Bingung. Padahal orang soleh dia kelebihan. Ya dua problem tapi kan tarjuna minallah malah ya. Ketika orang-orang dolim orang dua roja ning Allah kita dua roh. Kita ngedarkan agama punya tantangan. Kita punya masalah dengan istri, punya masalah dengan ekonomi, dengan objek dakwah sendiri kadang tidak menerima. Sama pengedaran narkoba juga gitu. Ngadepi bandarnya bosnya. Ngadepi polisi, ngadepi konsumen yang mesti gelem. Kan tidak adil, orang dolim aktif yang soleh dingin-dingin. Ini pulau nganti saat ini jadi PR pulau dari NU. Kenapa kita ini pasif? Sementara orang dolim aktif, pengedar narkoba aktif, penjualan wanita semua nanti ngeruk di situ. Mana pulau kiai yang keluar aktif mesti balai aja, mesti keliru, kurikulum mesti keliru. Nggak perlu di desa bina, uangnya abangan kabeh. Ini santai mana, kalau nyai nu beda, kalau di desa ini perkara loh. Yang mereka nggak ada kata santai kan. Aku santai ceramah, kalau kamu tuh juga terasa terdekat. Pulau faktor, pulau paling buat ada kalau mau tuh santai, isen terus pulau santai mau tuh tolak santai barang isen. Maka pulau pun nih, buat pikiran. Ini pulau perasaan ayat ini inspirasi betul bagi saya. Jadi intaku nu tak lamun apa enaku ya lamun agama tak lamun wa tarjuna minallah malah ya. Santri itu kadang ngira ya, kalau perjuangan itu berat. Padahal sama perjuangan dalam kemaksiatan ya berat. Ya kan radil ya, PKI wani perang demi paham komunisme. Orang-orang yang kafir juga perang demi ideologinya. Orang Islam tidak berani. Padahal wa tarjuna minallah malah. Lalu ketika sahabat ngeluh kanjeng Nabi, kula luka. Kalau perang Uhud kalau luka, studi Nabi diturunkan intablah tak lamun apa indah punya lamun agama. Kalau kamu sakit mereka juga sakit. Nah kamu punya kelebihan batar juna minallah malah. Bahkan tidak adil ya. Para pengedar narkoba, para penjual perempuan, semua tindak kriminalitas itu kan banyak bandarnya yang aktif. India itu pasti. Dan ini ngomong anak santri bilang rana itu jelas gak diri dari pengiran. Kalau ini artinya mungkin dia soleh dalam banyak hal, tapi dalam hal ini jelas salah. Semua sejarah kenabian itu nabinya yang aktif, marani wong-wong. Ya memang terus sekarang jadi semuanya bocah atas. Sudah balik kacau terus. Tapi semua sejarah kenabian itu nabi ini yang marani oma-oma, nabi itu teman-teman emas diparani wong-wong. Semua sejarah kenabian mesti nabinya yang aktif. Yang pertama nabi untuk wahyu langsung paman-pamannya diparani, monggo. Kalau aturi tenggine tempat terbuka, Saudi Abu Jahal rawuh, Abu Lahab rawuh, mergo nyongkone Nabi itu al-amin jebule latihan dakwah. Akhirnya Abu Lahab yang miso, tabban lakaya Muhammad alihada jamak kana. Jancuk mas kowe itu belum perkara ini tak ngumpul aku, masa urusan duit ta opo. Terus akhirnya turun tabban jada Abi. Itu bukti Nabi yang aktif. Kan kalau nu tak niatinya, kalau nu desa-desa yang terbelakang teng kawasan pulau, ya tidak semua mungkin tidak cukup. Antara santri yang dari apa? Kalau nu gak ada tenggur gunung, nu desa dulu itu tidak ada santri. Kalau santri situ biaya ini ada kan? Kalau biaya, sudah gembeling lah, kanggo desa kono tetap penting. Orang orang tak goyang, beling lah, beling tiba saya kira apa? Untuk sana ngomong bisa makan garangan, makan ketek, makan waduh, makan asu barang doyan. Kan ini dia nakal, kan bandingannya di sana soleh. Kita perlu tuh kok. Sekarang itu dilatih begitu ya. Kita ini terutama madun tak kandani. Kita ini didikte hukum adat sudah pada titik mesti gak diridani pengiran. Kalau darah itu, kalau pede. Misalnya ngatain Mas Romanto.
Misalnya pondok hafid, ukuran sukses gak itu lanyah atau orang? Ngerlanya lari semaan sukses. Dan kiai yang hafid itu pakai ukuran itu, ngerlanya lari semaan sukses. Memang baik ya, dari standar lanyah baik, standar hafid lanyah itu baik. Tapi lupa bahwa tujuan utama Quran diturunkan kan kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadh dhulumati. Sing jenenge Quran diturunno kudu ana proses ngetokno manusa minadh dhulumat. Waduh misalnya madun di santri, ambil nurut di ini didahului nurut, kemudian tidak ngelawan mertuanya nurut. Itu tangannya bener. Itu lupa bahwa tujuan utama santri tak jadi santri ben gawa sinar engko ning daerah masih. Kita ini kan lupa ambil hukum adat. Ambil sing walim disenengi, sing orang alim enggak. Padahal semua orang alim tapi tetap liku krijanas sudah dulu mati. Bagian ayat ditembungno awaman kana maitan fa akhina wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi. Kita kan lucu. Padahal kita standar ya, tujuan utama Quran. Wong ngaji kan. Kalau lana fara min kulli firqatin minhum ta'ifatu yatafaqahu fid-din wa yunziru qaumahum idza raja'u. Jadi harus ada ukuran rujuk. Ya, santri nggak dimulai dan melakukan ini. Nah, kita terdikti hukum adat, nggak ngalim, nggak pati dilem. Tapi nak semurah boy yang malah dilem. Padahal cara Quran ngaji benang boy yang tidak harus jauh lagi. Dan boy yang terus jadi kiai yang daerah masing. Tapi kiai sih nuruti hukum adat. Santri tambah boy, tambah semenang. Hukum sedihnya saya dulu. Nah, kalau biasa nggih pertama kan santai aja. Pokoke ambil sing ngrasa ana manfaate boyong rasa pamit kula. Pamit nek perkelan ngomah pamit ora usah. Mergo standar hukum dasar Quran wali guru kok mau midaro jauh. Wis ani dilatih kados makdu ini. Kali santri gak bisa iki tertinggal apa enggak. Kalau dia dibutuhkan ya begitu. Tanamkan bahwa itu kewajiban kamu mikir umat di sana. Jadi dilatih nganggo hukum Allah. Hukum adat semuanya menggokno tenan. Iki kula nyontokno bolak-balik. Tahu-tahu anggere pondok hufat. Ukuran sukses ngilangnya lari semak. Berpondok kitab, supaya macane kitab wis nrike utawi itu ya sukses. Hukum dasar misi Quran ya, misi Quran, misi kitab kan sami ya, kitab dan anzalnahu ilaika itu bisa nasa benar belum mati. Namun ini cuma dene kula ngotot Jamiatul Quran wa Hufat itu harus ada pengenalan misi Quran, minimal misi Quran. Nah, dia mau dirintis bapak terus gimana semua hafid itu di luar standar kehufatan itu dia lanya. Itu kudu terpono standar minimal misi Quran seperti kerjanya sudah dulu mati. Bilang itu kali dulu kaum aku bisa rujuk. Jadi harusnya itu semua santri harus didikte, diarahkan semua pakai standar dia calon pemimpin, calon wali dulu kaum aku bisa rujuk. Nah, gara-gara kiai senang terus dia anak buah semua dididik standar anak buah lah, kemarin dolen. Mana sokorangan anak putune dolen, mereka mana bapaknya dolen. Kalau nak tentang keluarga studi ya sufi dia, itu janggal punya, tanggal, tinggi sepuh. Tinggal apa anak kiai orang anti terputus pun dulu. Siapa kiai yang sepuh? Ini ada kiai yang adil. Mungkin ada kiai tenang juga pengen kayak santrimu jadi kiai. Coba santrimu menjadi santri mai. Kalau tadi kita latih, dia sebuah santri itu tetap nanti dia mau berproses, kayak berkesan Allah langsung wali guru kamu bisa jauh ini, paham ya? Jadi gak oleh santri hukum santri itu sudah bisa. Mungkin dia ada alim, tapi bagi kamu dia ada alim, tapi bagi masyarakatnya nanti. Kalau nanti di santri nunggu kali rakarwan yang pondok mau sholat kok, kakak gue juga rotong masih rotong santri. Wah, dira kok kadang ketemu kok mun cyber. Bukan dia, dia marah saja. Wong mun tepung ngeten iki. Iki tenang, lu nanti mrene nangis kan. Lah pede. Ngono kok lah cukup. Itu yang harus kita cari. Memang standar pondok alim nek iso ngaji, iso utawi iki, tapi itu ndak penting. Artinya ono sing mubasarah masyarakat juga butuh itu. Kalau lu di santri jadi wono, enggak ini apa lagu aneh itu, rasa tapi kalau lem, udah dia Buddha Hindu, dia itu yang terbaik, muatal, wapalannya seragam karuban. Menjalan bapak kiai itu mawon menangi, wong mau coba simin tomat, tosi tomat. Oh, mau ngabangan itu.
Mana mujizat itu aneh. Bapaknya ora salat, mboke ora salat. Ini anaknya iso kepen mondok ini gaya tuh nyenang. Lho men mondok ora sekedar Islam Mas Rondo, kepen ngapal Al-Qur'an. Bapaknya yo jagal. Gaya tuh aneh. Ora tanggung-tanggung. Langsung pertama ngaji Quran jajal binasur mulai Thomas ora tau kurang blas. Oh iku hidayah. Ora. Terus meneh kiai sing mensyaratkan alim, kula nu tiyang alim, tapi kula tetap setuju mbek ide. Kiai-kiai ora usah munafik. Kita pertama untuk hidayat, mbok komudin, mbok santri gagal ning pasar, mbok kenalan ning dalan santri ora dadi kiai malah dadi tukang, dadi bakul roti. Semua hidayat itu liwat santri-santri sing gagal. Ora pati ngalim masih urip ning dalan kloperan opo. Tapi semua hidayat proses itu. Ini kan fakta. Tapi tahu-tahu pondok tertentu ini eksklusif, mensyaratkan santri kudu alim. Nah, alim sama ini rasa. Padahal dia tahu semua proses hidayah itu ning masyarakat itu dari mereka itu. Dan saat ini dilatih. Saya tuh udah anti kiai yang begitu, tapi harus diingatkan. Kalau itu salah. Dalam hal ini loh, tidak mengurangi hormat saya. Dalam hal ini itu salah. Diingatkan ulang bahwa proses hidayah itu macam-macam. Dan dari macam-macam ini kita hormati semua. Dan kalau sering didik Rumanto, saat top yang badannya di pandai gendang, tetap orang dakwah, wong ketangga biduan tetap kue. Saya Abdul Qadir bener Sultanul Auliya, tetap Islam sing ngurus ning kene kok aku. Wali ini ya aku ya. Lu biasa ngomong, enggak bisa. Cara bapak nggih ngoten. Saya Abdul Qadir Sultanul Auliya, aku ya tapi terus ngurus Islam ning kene kok aku. Kuwi nak wani aku ya kuat. Itu yang enggak kita ini kan karena kebesaran Syekh Abdul Qadir Bupati Melati Pandai Gelang Mugi Memun. Kebesaran ini menjadikan kita ada pede. Nyongkok kewajiban kekiainan itu pada mereka, padahal enggak. Artinya beliau punya amanahnya sendiri di komunitas sendiri. Kalau kita kan enggak mungkin ngaji bebas satu kodir mustahil. Terus yang ngurus Islam lebih. Dan dari Nabi ngendikan umatun akhir zaman sing nyekeli agama lagu asru minal khamsina minas sahabat. Lagu asru minal khamsina minas sahabat. Ini ganjaran dekat sahabat. Sampai nabinya juga. Hadis itu berarti rata-rata lama mau pakai. Ya karena pada akhirnya Nabi itu sadar, yang menangi umat akhir zaman, umat sih nunggoni yang akhir. Pak Mustafa itu juga butuh pede. Bener dia ini sarang maling dan goyangannya tetap nak desa itu dia ini aku. Rancara. Pokoknya dia ini tepat, sih gak boleh aku. Semua ini gak aku kuat. Oh, tegas. Lu nyatanya enak pede, sampai di para pangeran, mergo ngerasa bahwa amanahnya pangeran. Dicuridani pangeran, mesti dicuridani pangeran. Nyatanya ngoten. Nyatanya tanggam gak ngaji bebas di Pandai Gilang kan? Tetap buatan ngaji si Abdul Qadir kan? Sing hukum tetap sampai ya. Pulau di ngoten kue dia, kalau nyai pertama kue. Kiai ini saya ingat, kurang lebih gede. Anaknya aku ya apa? Nyatanya masyarakat dia seneng. Oh, saya ngaji pulau nih, ada yang mulai sepuh. Pulau nih di pengajian mulai sing umur swidak sampai tingkat tinggi. Dia pede banget pulau. Kalau ngelang bahan iku ngalim, lagi ngaji be iku mboten. Tetep butuh mbek aku. Orangane aku. Saiki dilatih pede penting. Lah nek soal kok mulang tafsir bebas menyen kedua. Orang kiai pertama over lah, ini bener ya disurati ya kan. Wong kiai pertama mulang beda kuwi. Angka, mulang suratan umur. Tajwid. Dari rumah Abdul Qadir itu hormat. Ini kalau cerita, Imam Syafi'i itu punya konco teng desa. Itu hormat. Kancane tahu, yang ngangon wedhus ngono hormat. Imam Syafi'i kan sadar, ini imam besar, tapi Islam diurusin ngono ya kiaiku. Itu ada survei teng Bandung. Mriku wonten kiai, tengene daerah anu. Kenapa jenenge daerah teknologi? Kiai ini ku jek adol kura-kura, pokoke nemen awam. Tapi hampir bar magrib mulang Quran. Kulo nu hormat. Kulo salaman tak jujur. Mboten ngerti nek ambek kulo tiyang alim mboten. Kulo tak. Ya aku mung dipimpin kiai sing adol kura-kura, adol bulus. Nyatane paling gampang aku mengerti. Tapi bareng kena kiai viral syarat kiai ora kerja. Syarat kiai kudu ketunan. Sesuai ono syarat juga bareng. Itu kan wis hukum adat.
Nanti ada wong mapan itu kakean tingkah. Ora. Ya enggak ya. Tapi itu kan enggak ada standar. Ada standar dakwah pokoknya ono suasana enggak. Di mana ada suasana takut akhirat. Kalau biasa teng oman kale, Gus, gak mau omah kale. Sangkemu ning dunya sedilo ana omah apik-apik, mung tani mati omah apik-apik. Akhirnya tetep ora suasana akhirat. Sadar. Dari sapa wong sopan apik? Apik aku bener. Mergo kula entar Gus dhewe Mas. Nanti mati omah apik-apik. Itu jenenge mensuasanakan akhirat. Ini jenenge ana unsur entar aku dunia ini. Kan gampang kan? Nah, misalnya mama apik, Gus mama apik. Cangkemmu, nama apik ora kepengin omah elek. Jadi minimal gak omah. Ya, artinya suasananya tetap ada enggak kan? Gampang kan asline urip itu gampang. Ya dua bikumul isra. Tak benda sama. Bukan mertua untuk kan. Entah bukan untuk mertua bertatu sendiri. Jadi sama nanggernya lah. Lu aneh dia bekerja. Malah aku itu nanggernya ada yang beli. Kenapa? Aku menurut enggak susah itu. Enggak ada masalah. Paham? Mari uang tersigere, Pak. Gua menjajal bolak-balik. Masjid sing roh. Kulo menjajal. Betapa wong sepuh dijak dikira ini gampang. Sepuh-sepuh mek kula sampean sepuh tepurangi santai. Ini kula pikiran kula sederhana. Nyatanya yang bertanggung jawab agama sekarang itu kita. Dan daerah kula nggih kula teng Madun teng Karumanto. Wong komunitas itu yang percaya Rumanto. Jare ngaten. Mantu gak ngalim udah dikiai. Tapi wong iku modene Rumanto apa? Wong belum mondok sing alim, sing alim kiri. Jadi apa? Wong faktane ngono. Paham ya? Misalnya, aku ngalim kono orang ngalim kono sing nasabe dhuwur dadi paling ini. Ya paling ini orang menyatakan wong lipat iku wis ben kira entuk liwatan iki ora urusane dhewe. Mane kata nggih peringatan dadi kiai gedhe ini mboten enten. Ngono diridani pengiran to. Mane kiai memon nabi duka. Jadi bangun dan nate duka. Kira kiai do rusak. Sebabnya ono sekup anyar-anyarane. Kiai di level kiai level sekup nasional, sekup kabupaten, sekup kecamatan. Wah akhirnya kiai desa sing bener itu terus kesalahannya gak level. Jadi kiai desa bener. Kok ngomentari Gus Dur tambah geni, kesalahannya mesti salah. Itu ora level. Kiai desa kok ngomentari kiai sekup nasional. Padahal batasan Al-Qur'an itu sing digali pengiran sing ndi. Bukan level. Bukan level. Nah cara kula nak nduga rizane pengiran misalnya keduren. Lho sing bersentuhan masyarakat iku sapa? Jadi misalnya kalau Mustafa rapi dunia ini, siapa bau fit, siapa banal, itu tetap sing payu neng meranjang kuwe, sing bersingkan kuwe, nasi banal kayak gede, tuh mengkono orang ngaji kan, sing basara sampai ya, sampai untuk itu tetap dia ini waku, berapa nih gitu, misalkan kayak macan, teritorial aku, ini semua daerah wilayah, Udah biasa ngaji mah. Ngaji mbak aku, dia ini aku gelem ya, aku gitu ngaji. Tak pimpin luar disiplin. Tahlil aku tuh kalau dimulai, gak bermulai. Betul ngentasi bahan ini sepuluh. Dia ini aku, nyatanya gitu, hasilnya tinggi sepuluh ngalah, gini. Kalau nurut mau negeri, orang nurut dia, wilayahku. Kan jelas, tapi kan garisnya jelas, tanggung jawab. Nanti bang sopan perkara gak jelas. Tapi isi sepuh. Cinta ini rata kotor akhirnya sak masjid terganggu jadwalnya kuat gak jelas akhirnya. Nanti dari bapak mulai dari santri berah sebab ini umat sudah jadi dia. Itu kesopanan. Dia harus yang sepuh. Antaranya sopan berat tanggung jawab itu podo aja. Antaranya sopan berat tanggung jawab itu mirip. Saya kira tak tahu ini. Kue rangiai yang disam. Iku krono sopan regane wong sepuh, apa kira tanggung jawab ning proses tarbiyatul ummah. Bahwa umat kudu ditarbiyai diulang tidak proses lebih baik. Sopan apa tanggung jawab? Padahal dasar syariat Nabi kullukum ra'in, semua harus bertanggung jawab. Tapi tahu-tahu kita ini tanggung jawab diuntana ning dia. Misalnya kayak wong kenali Mas Pur Roy guru TK. Wong takok Mas Pur. Mas Pur kula suwan sinten? Kiai niku mondok teng Sian apa sih? Kan tak ono gunane kan meskipun mau jawab apik mondok Sian, apik mondok ning ndi. Memang nak kedhuwur tembang beda keliru. Tapi kan termong itu takoke Mas Pur, berarti ibadah Mas Pur ya sing apik mondok ning A, sing apik mondok ning. Ora kok terus Bapak ora kiai itu kok ora ono gunane.
Rumput, paham ya? Jadi ini dilatih. Oh, teritorial. Pede mana? Mantan lagi pede. Teritorial tuh gini ya, aku walinya ya. Nanti bapak ngomong, nah, wali aku ngomong, ini daerahku. Macam-macam dia aku ya kuat. Bapak ini biru batin, ini akrab ini batin jadi banding dan nanti daerah udah mantan lagi. Bapak nak dia musuh, kok musuhnya terkenal jadi bapaknya terkenal. Macam rata-rata gimana gitu? Aku nur salim bapak Quran. Nak nganti aku sing kuala tuh juga aku. Orang pantas aku sing kuala. Pantas dhewe ora wae. Kok tak tiru jane. Nah, itu apa? Orang pantas waktu pandai mati barang. Mayar rumah karena nuruti hukum sopan itu enggak ada batasnya. Itu tadi misalnya semua santri yang junior menahan diri enggak dakwah, enggak berproses karena hormat yang senior. Kalau yang senior di dunia di kalau bahasa kasar di permainan di urusan politik, urusan nasional. Kan lucu Mas Romanto, kita ini kan sudah didikte hukum adat. Tahu-tahu kita punya masalah, ini kita harus dukung Hasim jadi presiden, wakil presiden. Daripada SBY. Kita dukung Gus Dur ketimbang. Tahu-tahu masalah nasional seakan-akan masalahnya. Sementara dia cukupnya lokal. Semestinya cara Allah Ta'ala, itu gak mikir tanggamu kurang sholat. Itu orang mikir tanggamu gimana nasu. Itu orang mikir tanggamu cek pogri. Ini betapa hukum adat itu mendikte kita. Tahu-tahu yang seakan-akan masalah umat Islam itu Gus Dur presiden apa enggak? Paham ya? Hasim jadi tahu. Seakan-akan ini masalah. Padahal masalah itu atau dibakar di Quran. Rana di Quran bakar. Kowe kudu susah nak Gus Dur presiden enggak. Ya rana di Quran. Kowe susah nak Hasim jadi raja. Di sini ngono kan. Wong kon salat, nek ora kon salat iki susah. Wong kon ninggalno zina. Ono zina sampean tuh kali-kali sampean susah. Susah. Ora usah kamu. Ora usah presiden. Paham, pun kali-kali susah sing keren cara pengiran lho. Gue prihatin di tanpa sholat atau gelar, apa susah ini? Paham, jadi ngaji kita akhirnya rano gunanya. Kita ngaji nak kontrabian nih umat, didik umat dan sistem sholat, ninggalo zino, ninggalo keharaman. Tapi tahu-tahu kita setelah jadi kiai, ada tema politik. Urusan pilkada, urusan NU, urusan presiden, urusan gubernur, urusan partai. Dan ini dianggap problem. Dianggap masalah. Sebenarnya itu kan tidak masalah. Ikan masalah kita kan, dari Mustafa masalahnya kan, pengguna akan tidak sholat. Ini itu masalah kita. Dan soal KPI dakwah terserah masing-masing. Wow, cara pulau sementing ada suasana akhirat. Kalau di tonggo ke atas, kesini nyolong ke situ, ngerti kalau pulang itu biasa. Yang mah. Santai, dari mati ya. Mati, suasana akhirat. Ini sudah ada suasana akhirat. Tidak apa-apa. Nyatanya gimana? Sing sadar tenan nggih kakak sadar. Ya kan yang juga pisan kakak aku kan kadang mikir. Jadi di dalam komputer tahu kaji. Soalnya kira ngajar tangkem. Dalam komputer tahu kaji. Dannya sebenarnya mudah, dakwah itu mudah. Jadi cara pengiran kan tadi basiro wa nadhiro. Pokoknya sementing dakwah itu intinya namung kali. Ya iku ana unsur basiron. Nyeneng-nyenengno ya. Nyenengno sing apik di swarga ana unsur nadhir. Nadhiran itu enggak harus ekstrem gitu. Dakwah ngancam neraka niku mboten gitu tadi misalnya. Ketika ada Nabi kafabil mati wa idzan mati delok jenazah cukup dadi nasihat. Misalnya kita pidato kematian nggih cerita. Mati ini montek, dunia ini montek. Orang mati lah, dunia wis entek kami mawon. Mergo hukum dasar urip niku diridani pengiran apa? Tapi kita ngomong gitu itu sudah tidak populer. Misalnya tahu-tahu sudah ada acara seremonial. Bermati mesti pidatone kasih. Ini bukan selesai yang saya nggih, mesti pidato nggih. Lumpur. Ketika sudah jadi seremonial, standar pidato kematian yang ngoten sedanten. Padahal Nabi tambah pesan, kafa bil mauti wa idzan. Mau mati itu sudah cukup jadi nabi. Karena ketika Nabi ono komputer jadi komentari, wong mati itu ditutno perkara telu keluarga ini, ada kancane di amali. Keluarga bekanca mulai amali kae. Di sing ngancani mau karep amali. Paham. Jadi suasana akhirat itu tidak harus ekstrim. Iku kalau nyontokno teng awak kula piyambak, lan nonton Kristen ada tamu. Ini mati apa-apa. Itu lagi kerja. Tapi kan ada suasana menyebut mati. Betapa kita sering lupa itu. Ini misalnya sampai di mobil, di rumah api gimana? Nabi itu dawuh. Jarang ngono telu dari Nabi. Cara tani di mobil terus sepeda motor. Ini hadis sahih.
Jaran pertama itu jaran sing disediakan fisabilillah. Itu ngendikane Nabi fa'ar wasuha wa bawduha. Semua tae uyoe kabeh berjihad. Dan ibadah. Kodekne tuku jaran setiap saat nak diutus perang Nabi dan mun sedia. Itu penting, sedia penting. Kok pangeran nak nganggo ekstrem gak sedia darane munafik. Dirian sahabat sing saleh-saleh niku Pak Mustofa ya. Sendawe panah ke pedang. Ora sing setengah juga di jalan. Setiap saat diinstruksikan Nabi perang pun siap. Ketika nyatane pas Nabi ngutus perang munafik muni lawis tatokna la korosna. Wah Nabi, kok ujug-ujug sesuk perang sepundi? Kalau dereng gak ada pedang, dereng gak ada napa-napa. Nyatane Allah duka walau aradul huruja la adu lahu udah. Umpama niat perang tenan mesti nyediakno sarana. Paham tuh? Iku logikane pengiran. Jadi nak niat kudu nyediakno sarana. Jadi misalnya kita sampean nyai rata-rata santri ono sing beli, ono sing melarat. Kowe kudu nyediakno. Aku nyai kudu nyediakno sabar. Sekawan mulang nyediakno ilmu. Kudu nyediakno sabar. Mungkin santri kudu ono sing nakal, ono sing melarat. Nah, pengiran bagu walau aradul furuja la abdulahu. Udah, nak niat tenan kudu nyediakno sarana. Mana kula gumun mesti. Tahu-tahu orang NU wong paling minim secara teknis. Anggur wong dong, kita kudu minter umat tapi enggak nyediakno sarana. Yang terjadi kayak karismatik, ngomong takut orang wani, sangat karismatik. Bedanya umat dan pinter, tapi di suasana karismatik, ngomong takut orang sopan. Jadi pulau saking murahane, ngomong takut dan bingung, kakak sing takut. Itu biasa tenggalan-dalan, pulau biasa melakukan tenggalan-dalan ketirian. Jadi kalau ngalim tenang, sampai juga kita bisa jawab, jadi tenggalannya tak jawab. Iya. Gus Banen, pulau tanglet nanti saya takut. Aku bagi cilik iso. Nah itu mergo penting menyediakan sarana. Ya terus nomor kali jarang sing dadi ifah. Di sampean tuku sepeda motor, mbok kredit, mbok utang, tapi dadi ifah. Minimal tanggam sing di sepeda motor ra kepikiran mbok cilik, mergo kowe iku ya ibadah. Kowe duwe jaran mbok ifah. Ini wis sing dimaksud ayat yahda bumul jahilu ahniya minat. Ini jarang sih. Aku kalau balik mana, aku bayang gue mobil sama Rasul. Minimal wong gak melah. Utama wong di mobil aku pernah tak cilau nggak gue mobil deh. Sufi tidak sufi. Jadi ifah. Ini tidak bisa dari santri. Terus nomor 3 yang eleng, di jaran juga, gagah. Gue melatih yang ngarat itu yang galak. Santri itu yang gagal di kedua. Mestinya zaman sahabat itu wonten yahda bumul jahilu ahniya minat. Jadi ada suasana kelihatannya kaya, ben wong liya itu gak kita melah. Kita ifah. Kulo nu ngrasakno tenan Mas Romanto. Kulo nu kata sugih, keluarga sugih ke kata semelarat yang akeh mesti ini dia. Nyatane nyaman tenan. Sampeyan boyong kok pondok, mbudi sepeda motor, mbudi mobil nyaman. Lha kulo biasa Mas Romanto kulo cerita. Kulo anggere ngaji kulo pertama mukadimah. Kulo niku gak ada mobil, gitu penggawean. Ya sering gak ada duit. Sampeyan mung kira usah kepikiran nyaman kulo. Malah nyaman. Jadi ngomong, iya, itu kan nyaman di piro pansi malah panitia salah itu karang. Kalau dia ini sopan kan gak jelas. Aku kan jelas. Kalau numpun kerja, terus sering gak ada duit. Orang kepikiran sombong, enak lagi ngaji begini, tapi hanya ini. Ini kamu tetap prakteknya kalau sama. Tapi kan gak kepikiran. Gara-gara gitu sopan coba, dia itu kan wis ngerti nanti pengajian masjid ditarik no duit kas. Di pengajian ditarik-tarik no tonggo-tonggo mulai sing saya urang dikumpul aja terus mesti ngerti fakta ning ngono. Nek cara kula ngerti fakta ngono kan ada perubahan sing kiai ngrasa juga di pidato ini jujur. Kamu suka Pak. Jadi duit. Sangone ya gelem ora apa-apa. Kula setuju. Itu tidak apa. Ketimbang menciptakan suasana sing mau ruwet. Jadi panitia ke. Panas itu loh. Mobil itu ada apa gitu. Bang, jadi saat ini dilatih. Jadi dilatih sesuatu itu harus lebih murah. Kudu tahayyul. Ya. Ini kalau ngaji besok langsung besok mungkin tapi besok menerai. Jadi wonten tahayyul ini walau aradul khuruja la adul itu kalau betul niat perang kudu nyediakno fasilitas sarana. Misalnya nyai dia paling enggak nak mulang ilmu. Misalnya orang alim nyediakno sabar. Misalnya orang alim ora sabar nyediakno sing diduweni, misalnya ekonomi. Kalau sering cerita Mas Lukman, kalau pertama pidato tentang santri ini, saya itu tidak mungkin arif kayak Bapak. Kalau cantik, tidak mungkin sabar kayak Bapak. Tapi kalau ada kelebihan
berhubung 6 kula sregep. Bapak mulang mengalih Mas. Kula aja kula ping salah. Kula gak duwe kelebihan sabar kalian arif. Jadi tak genteni kelebihan mulang tenang. Nyatane kadhe wong sepuh-sepuh enten kula nanden. Kula mboten ngarah bijak, kula sering lunga ana keturunan kok sering saenak. Tapi kula duwe kelebihan ngalim terus sampean gak sungkan. Gara-gara sampean asukan wanita kok kula. Ya wanita kok tenan. Tak kok mesti macam-macam. Sampai bingung gitu. Kok kula mulai teng putih-putih agar bertamu teng putih-putih nggih cilik-cilik iki biasa lagi nunggu ngombetan. Beneran kesempat jenengan kula wingi badhe tanglet masalah zakat. Apa? Mau tanglet terus mulai nisab, mulai macam-macam. Mulai dulu nek takok urusan kawin. Wonten cerita teng sedan. Wong ora jelas dipegat ta ora. Seneng ya. Mesti rapi deh. Dari bojone urung dipegat. Dari iku dipegat bar sensitif. Darani ora sah berzino. Darani sah iku jarene urung dipegat bar. Sing tipoke dadi kiai paling repot. Ana kasus sing faktual. Komentar kudu terkendali. Paham ya? Jadi tak ada. Mulai faktual ngoten urip. Dari sing lanang urung dipegat nek mantu. Dari sing wedok iki. Saiki fatale dirapi wong. Wong e tokok. Jadi akhirnya sebagian masyarakat menggarani kiai ku serah kiai, mergo ndemeni bojone. Sing pro ora ku dipegat wis dirapi ugar ibar. Wong ya anyaran takok, nek cara jenengan ayo sing wedok. Lah iku mari disepakat. Ora. Aku saya dia kalau oke. Cuma dari pakatan itu. Mergane ayo gitu. Kemarin menarik untuk di pakatan itu. Mau ada hukum anak elek gua. Susi beno. Jadi besok fakta. Besok faktanya kan. Ini juga ada santri, wedok semalam bawa ambo tenan. Semari gambuk salah pengergaya. Mereka misalnya wayu tenanan, salahnya rapati iso ngamuk. Apa ngamuk ngayu gini. Waduh, di santri salah mbok ambo. Perkara ini salah apa perkara melarat. Salah podo sugih, tahu salam tempel sampean 1 juta, kalau nunggu waktu laban. Salah podo, kok iso ngamuk ya? Nah, ketoran nafsu kan, berarti ngamuk mau perkara salah campur kiri. Buktine salah sing podo dene sugih kira iso ngamuk. Paham. Jadi salah campur kiri itu repot kombinasi. Lha tenan. Awale madun dalem ruwadi salam tempel 1 juta. Nggo dunya wae. Salah podo terus mikir ngamuk. Jadi anggere ngamuk wis ana urutane salah campur kiri. Wong kula kiai ra tambok kandhani. Lha yen sering dinasihati bapak, hak ben ada di kiai, cukup kiai iku. Itu di santri si salah ya podo itu jangan. Keluarga itu juga sering ngatur-ngatur. Tapi nak santri marah ngamuk tenan, beda sedikit itu ngamuk. Nak ngamuk ya ngamuk kabeh. Marah juga. Nak ora kak. Men tenang, men kroso nak wis. Sampeyan iso ngamuk wong sugih. Iso ngamuk wong wayu, ngrosok wis menarik. Ngamuk, parah itu. Besnya berarti. Aku coba untung. Ngusah itu, paling urung kono urung apa wis gak mau dulu. Biasa sing elek mecara pire mripat ngono tendang lu piye karo. Ana sing ali sing tendang urung apa apa. Ya itu artinya betapa yang kita klaim katanya keadilan. Wong didik ben ora salah ora tetep nafsu. Tetep sing didik ku nafsu. Kami mulane dari Quran dan waja'al naba'dukum libadin fitnah. Ini sing tengene disunten surat Furqan. Jadi waja'al lan gawe ingsun ba'dukum sebagian ro kabeh libadin lan sebagian fitnatan itu. Kabeh itu. Ini kalau nak ngitung ngoten. Sampeyan kan wong ayu nafsu yo fitnah. Nek wong elek nyek itu. Wong musuh elek nggone mati. Jadi ketemu wong ayu fitnah dirahi, ketemu elek fitnah takdir. Nyek. Waduh ki kancanan kanca nih, kowe kancanan wong sugih rawan rumah. Kancanan melarat rawan kan. Ini jenis bacaan apa itu kumulatif fitnah. Jadi kabeh. Mulai jadi kiai ngoten, kowe ketemu santri sugih rawan rumah. Nak wong melarat rawan mbok istiqrat. Ngambil turun njuk mukul, njuk mijiti waduh wae daerah karo mulur takut isapi, betul takut mijiti wae aja modal teng mriki. Kulo kok trauma. Ngerti ayo, jadi kayak enggak ini, maksudnya sampai dulu mesti jemput cuti kesel tenan ora.
Kan dereng nate juk pijet itu. Riyen temen iki wonten jeneng hadirin teng tanam derek Gus Pak mangane derek bingung. Aku itu sopra tuh. Itu dia. Ya bingung kan. Bener perkara bingung, kula juga trauma. Lah kula sak niku kiai tenan teng omah ngene bapak. Nggih kula kadang paling tolong wulan pisan kadang ngongkon kang sing derek dalem tak kongkon. Ora dikongkon sungkan melok mangan rasi. Ngongkon lu kula niku cek eling tenan. Dadi nek ana santri sugih kerawan tok mak. Nak marah lawan memperbudak. Lalu banyak besar. Itu kok bacaan lah bangga itu tadi. Kiai gede ki ngoten. Kowe nak kenal kiai gede, ana bangga. Bangga krana ulama e kok krana gede. Iki yo mirip. Rata-rata krana gede ya, bangga kiai gede. Kenali bangga krana ulama e kok gede. Nak krana ulama e ana sing ilmune sepadan iku tapi ora populer, ki ora pati bangga kenali. Akhirnya kenal kiai gede bangga krana gede iki maksiat. Kenal kiai cilik kerawan kiai cilik lunak mati. Jadi gini, waduh, jadi kabeh potensi maksiat bacaan apa itu melibatkan. Lalu datang ke sini kiai jadi itu kan, malah apa? Gara-gara tukaran tantangan duit, malah kesirukun malah tantangan terus. Jadi segma itu tukaran penting, tambahan. Gara-gara akram malah utang. Kayak ngel-ngel kok. Apa itu kan? Terus apa dengan hikmah ra ono? Pokoke pangeran nggih kabeh ono hikmah. Lah hikmah itu kan apa? Kowe tau utang mbek wong sing seneng. Mboten ate lha iya. Iya. Penting. Kowe iso nafsu mbek wong iso ono kali iso wali kira seneng. Penting paling gak ngarah dino, gak ngarah demen. Malah rawan sing seneng kowe kan. Rawan demen aja. Iya kan? Berarti tukaran mbek rukun tapi ya ora tapi tukaran kok. Padha ora hikmah kan. Gara-gara kowe mbek cawe itu ora cocok, gak ngarah dino kan. Wong sepenek kok gak gedu kok. Gara-gara to tak ora waktu itu malah nah iya, ada bener pengen disalahno ketika malaikat sok bener mosok atas alusia mau sikduvia wis ikut mosok jenengan gawe wong sing rawan rusak. Terus pengiran ini alam malah tak alam kira apa. Enggak lagi aja yo. Wong prihatin, iki ambek tukaran, tawangan wis koyo islami. Tukaran ngape? Kira-kira setengah-setengah lima orang utang ta. Ora bisa barang. Mau wong Jawa nek diati iki malah kepingine penyilan to nganggo fasilitas mesti ngono kemungkinane. Ada nang-nangan malah ora kepikiran kan. Nyanduk. Paham? Lu tenan baca anak tak dokum libadin. Dengan atas turun. Maka harus buka baju. Saiki kaya iki sabar to. Nek ora wong elek sabar gak minyak, ora wong ayu sabar gak naf. Nah, kaya kowe kata ora. Ora wong elek sabar gak minyak, ora wong ayu. Sabar mboten napa? Wa kana lana sapa wa aliman hakim.